Ben Nefin. Ben Esma. Bugün sizlerle duş jeliyle yapılan slime yapacağız. Şimdi bu bizim ilk videomuz olduğu için biraz heyecanlıyız. Böyle konuşamıyoruz heyecandan. O yüzden kusura bakmayın, şimdiden özür dileriz. Şimdi malzemeleri saymakla başlayalım. Bizim burada akrilik boyalarımız var, 12 renk. Siz isterseniz guaj boya da kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz ki bunlar kırtasiyelerle 1-2 liraya alabileceğiniz ürünler. Şöyle duş jelimiz var. Duru markalı. Evet. Burada 2 adet kabımız var. Tutkallarımız. Arkadaşlar tutkallarda biz su bazlı tutkal kullanmadık. O yüzden tutkallarımızı kaplarımıza boşalttığımızda üstüne bir miktar su ekleyeceğiz. Suyumuz da buradan. Siz de eğer bizim gibi su bazlı tercih etmezseniz sizin de eklemenizi tavsiye ederiz. Evet, daha sonra şurada yarım bardak suyumuz var. Bunun içinde boraks karıştıracağız. Şurada da gördüğünüz üzere boraksımız var. Biz toz şeklinde tercih ettik. Şimdi hepiniz soruyorsunuz boraks nereden alabiliriz diye. Boraks arkadaşlar kırtasiyelerde de vardır. Eczanelerde bulabilirsiniz. Ben bunu eczaneden aldım. Aktarlarda da olduğu söyleniyor. Evet, şurada vazelinimiz var. Biz vazelin tercih ettik. Neden? Eğer slime'ımız olmaz elimize yapışırsa, evet. Yani krem, biz vazelin tercih ettik. Krem Krem ya da bazıları yağ kullanıyor. Ama biz krem ya da vazelin tercih ederiz. Evet. Şimdi hazırsak başlayalım. İlk önce tutkalımızı dökeceğiz. Şöyle iyice açalım. Diğer tarafa da açalım. Evet. Artık basılar. Başını çıkar. Olur mu? Arkadaşlar tutkalları istediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Slime'ınızın ne kadar büyük olmasını istiyorsanız o kadar koyun. Bir de şöyle kabın dibini kaplayacak kadar birazcık taşlı öyle bir şey yaptık. Göremiyorsunuz. Bizimki su bazlı olmadığından dolayı biz yerimizi yapmıştık. Çok az su koyacağız. Ama o size kalmış tabii. O sırada ben de karıştırayım. Evet, koyduk. Şimdi şöyle kenara alalım. Arkadaşlar suyla tutkalın bayağı iç içe girmesi lazım. Evet. Hızlı karıştırırsak daha rahat girebilir çıkar. Yani küçük izleyicilerimize söylüyorum. Eğer olur da tek başınıza yapamazsanız bunu bir büyükle yapmanızı tercih ederiz. Evet. Evet, benimki iyice karışmasın. Seninki karıştı mı? Evet, benimki de karıştı. O zaman bir miktar duş jeli jelimizi ekleyebiliriz. Şöyle sıkıyorum. Bu kadar yeterli. Bence de. Ben de koyayım. Tutkaldan dolayı zaten hafif katı arkadaşlar. Arkadaşlar bazıları sim döküyor ama sim bizim ilk deneyimimizde biraz katılaştırdı. O yüzden biz sim kullanmak istemedik. Ama o size kalmış. Evet. Şimdi arkadaşlar duş jelimizi de ekledik. Şimdi başka kaşık. Bunlar ben bu rengi tercih ettim. Ben mesela bebek mavisi diye geçen açık bir ton kapağından alıyorum ben. Şöyle ben bir kaşık aldım yani tutkalınız rengini alana kadar siz koyun, size kalmış. Şimdi şöyle kapatalım. Tabii karıştırdıktan sonra alıp almada da vakit fazla da kaçmasın. Aynen. Ay çok güzel oluyordur ki. Benimkine bak, benim fazla kaçmış. Hayır. Benimki rengi çok tatlı oldu arkadaşlar, bakın. Benimki de şöyle bir renk oldu. Çok tatlı. Kokuyor. Ayrıca arkadaşlar duş jelinizin kokusunu da güzel seçin bence. Çünkü güzel bir hava katıyor. Benim çok mu oldu? Biraz daha çıkarım fazla. Yok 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 bence. Daha iyi katılır.
Evet, şimdi borak. Şunları bir kenara koyalım Ben arkadaşlar. birazcık daha dökeyim çünkü benim boyam fazla kaçtı. Birden elimde olmadan. Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar sanki full dökmüşsünüz gibi böyle şeffaflık kalmasın şeyden. Aynen öyle. Benim şöyle köpükler oldu. Sıkıntı olur mu? Bunu. Olmaz. Hiç gerek yok mu? Hiç gerek yok ama. Bıraksana. Benim gerekler gibi. Ben de çok özetleyeceğim. Siz bizim gibi hata yapmayın. Biraz heyecanlandık da. Ne yapabileceğimizi şaşırıyoruz. Sen de dök. Tamam. Şimdi 2 kaşık boraks koyacağız suyumuza. Ben biraz fazla koydum. Evet, öyle öyle iki kaşık. Böyle 2 kaşık. Arkadaşlar bu arada uyarımız olsun. Tuz diye bunu sakın şey yapmayın. Evet, tuz falan değil. Çünkü biraz tuza benziyor. Tamam. Böyle karıştırıyoruz. Suyumuz kireç rengini alıyor hafif. Burada arkadaşlar fazla dökerseniz sıvılaşır. Az Evet, çok da döküyorsunuz. istemediğiniz çirkin bir kıvam alır. Ben şimdi biraz daha karıştıracağım. Yani. İçimde bir şüphe kalıyor. Ya karışmadıysa diye.